Нөкіс қаласында үш қаналы квартира, үйге 20 миллион қайтамыз келесеміз, бірқатар затларын тастап кетеді деген баға, екінші этаж, боковой емес, тансамыз, бұл бірінші бөлмесі болады. Сондай, самал қаттыға есіп тұрған, айнадан қарасақ, 21-дің жолы, оң қолда сондай, жеке балалар бақшасы, мінекей. Шығасыз, маршруткаға мініп кете берес деген жер болады. Үйге 20 миллион сом қайтамыз, келісеміз. Бұл мінекей кіші қоймақана есабында және бір бөлме. Бұл тарепте болса, бір жатақхана болады. 91 кодыменен 393-66-46 Хамде қазақстанский номері қосу 8-771-587-26-73 номерлеріне байланысу арқалы Гербиш завод 21-дің жолындағы ұсы үш ханалы үйді сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. 220 миллион қайтамыз келесеміз. Бізден ұзақласпаң сізге әр жерден әр түрлі үй-жайларды ұсыныс етеміз. Кейінгі видеоларда көріскенше, сау, саламат болыңыздар.